Bos, hari ini aku masak ayam kampung kuning yang aromanya udah bikin satu rumah lapar. Teksturnya lembut, kulitnya bercahaya, dan kuah kunyitnya kental gurih. Masakan sederhana tapi selalu bikin kangen kampung. Setiap kali suwir sedikit dagingnya, keluar uap panas yang wangi banget. Rasanya gurih, hangat, dan bikin nagih dari suapan pertama. Inilah kenapa ayam kampung tetap jadi juara. Gak ribet, tapi bikin hati tenang. Buat kalian yang suka kuliner rumahan, jangan lupa like, komen, dan subscribe biar aku makin semangat berbagi makanan enak setiap hari.